台風5号の最新情報をお伝えします。現在なんですが、千葉県銚子の南を北上中、房総半島が風速15メートル以上の強風域に入っています。この後北上、明日の朝は北海道に上陸する可能性が高まっています。9年ぶりの上陸となりそうです。明日の午前中中心に東部は大荒れの天気となりそうです。今夜遅くなると北海道雨が降り始めそうです。日付が変わると急に東風が強まって、道東では明日の朝雨風ともに強まりそうです。Never gonna look back, 'cause damn I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make